Si Molly lagi mandi, tapi mandinya di bawah tuh teman. Padahal biasanya mandi di cepuk tuh. Nah itu kalau di temboknya itu ada air itu mandi tuh, ya mandi dia, lucu dia tuh. Dia nyari air dia. Panas, jadi dia suka. Kalau panas dia kurang suka, tapi kalau memang panas banget pasti dia mandi teman. Ih lucu. Ih, karena cuacanya tuh panas, panas terik. Tuh burung keku di atas. Mandi, Molly, Molly. Oh.